Tɛ lär mi pɛth mi ya pay lar ŋän di di̱n nɛ. Kä lär mɔnä lär mi thiɛk wanɛ nɛ tɛ kɛ bun te yi jɛ rol buny. Ɛn bun ni tɔni jäl kɛ kɛ jath. Wä kɛ Makal dee na kul wä bok kɛ kɛ. Ca wä kä nɛy ti ca na yuɔr gɛrarɛ ca na bi bun ni tɔ bikɛ wä. Ca wä former commissioner ni Gatluak Lew. Ca wä ram kɛl. Ca nyɔ wen nɛ Thok Cuɔl Luaak, Thok Cuɔl Luaak ɛ ram kɛl. Ca wee kä buɔtni, buɔt ram mi ca cɔn cɔalɛ Pal Kɔrɔyɔm Gil. Ɛn buɔtni tɔni ca wee te di mɛ kɛnɛ Maker. Kɛnɛ kä Maker ɛn buɔtni tɔni tekɛ kɛ ja kɛl mɔ jet one la mɔ jath helicopter ni ba kul bo̱o̱n na kɛl mɔ fuel ŋäni dee kul lan duŋ arbieni, dee lan duŋ arbieni kiɛn. Lär mɔ jɛn pay ben pɛthɛ yɛn nɛy ti lätdi wä verification, ci nɛy ti kä verification yɛ confirmation, ci nɛy ti confirmation ma ɣöö dee na no̱o̱ riɛk. Confirmation min te wi̱i̱dä safety first. Ɛ kɔc na diɛn kään kɛ kɔc duɔ̱ɔ̱r kɔc lɛl. Mi tɛm mi ku confirmation go̱o̱r bia kul wä ci na bi yɛ rɔm. Gari ŋum nä na bi ran bɛ käp rɛy na. Bi na diɛn kul bar bi na cuɔ̱ŋ nyɔ ci nɛy lät thi̱n ɛn nɔnɛ. Kɔc ni ka̱n mi bi kään nɛ ji̱ bi kul go̱o̱r mi wi̱i̱ rɔ kul ɛ rialikä. Jɛn bi kul wee gari kä thuɔ̱k kɛ yɛ thuɔ̱k. Ca wee nuääri wuni. Boni tɔ mi lot rɔɔdɛ ri kɛ käp. Ɛnɛ wuni cu ja bal pal wä mi ba lia̱a̱ ba la nɛn kɛ wä nɛ. Mi bi juur ba na bi nä bi na kul bi wiee. Ɛnɛ kɛ ɣöö nuäär gal mi dee nuäär. Kɛ ɣöö cual bi kul ben ɛ nuäär weu. Kɛ ɣöö nuäär weu. Ɛn weu ɛ thok ja̱a̱ni. Ɛn ɣöö ɛ nuäär ca i̱ moc weu ɛn weu kɛ yio̱w. Ɛ nuäär ɛ nuäär te kɔakɛ ni kɛ. Kɔakɛ kɛ kɛ yio̱w ɛn jɛn ca kul wee ɛ nuäär weu nuäär kɛ weu ɛn weu ciɛ thok nuäärä ɛ thok ja̱a̱ni. Kä ɣöö nuäär weu kam kɛ nuääri kɔn ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö yakɛ thiec ŋa̱ni ti cikɛ wee kɛ nuäär weu. Ram mi kucɛ ɣöö ɛ weu ɛŋu ɛ thok ja̱a̱ni. Mi luni ɣöö ɛ yio̱w. Ɛn jɛn i̱ cual kɛ kɛ nuäär weu. Gat ɣöö dee dämuɔɔr dee kɔa gaari dee dämuɔɔr dee kɔa. Kɛ ɣöö bi mi̱th gaari kɛ ɣöö bi mi̱th. Kɛ ɣöö bä duɔ̱ɔ̱r bä ji̱. Cakɛ ji̱ ko̱o̱k kɛ riɛm dämuɔɔr wä nä dämuɔɔr bi mɛ cam. Ɛnɛ. Karɛ ca ruac kɔn ja̱ŋ wänä tɛ ja̱ŋ kɛl. Ca yɛŋ jiök ma. A wuni. Wuni kua läŋ ni Kuoth ɣöö nɛ a wuni duundun mɛ kuɛ cuɔ̱c ni thi̱n wuni. Cu ja bial kac ɣöö gar cu ja bial nhɔ bay gar ja̱ŋ läŋ ɣän ɔ gar. Gar yɛn gar jɛn bial nhɔ bay kɔ. Ɛ wukidä mɛ nyɔɔnɛ gar cuɔ̱c jɛ thi̱n. Mi wɛ kän cia cuc thi̱n gar bay ko̱o̱k nyɔ bi yo̱o̱r rɔ̱diɛn nyɔ ben bay. Bɛ lan luaar ni yia tuɔ. Wuni cuɔ̱c jɛ thi̱n kɔn nɛy ri kɔŋ dɔ biɛt kɔ biɛt kɔ. Thil mi lar kɔ guɛy kɛ ni ɣöö wuni wiaa thi̱n ba yɛ kulɛ moc support da. Wuni raan kua support da mi wi̱i̱nɛ. Cakɛ ŋuan ti ŋuan ca ɛ lar cɛ jiö yia ŋa̱cɛ jɛ ma tɛkɛ nɛy ti ɛn ɣöö ba i̱ support tɛkɛ nɛy ti ti pee juuc. Kuɛ gɔaa kuɛ jiäm pee mɔnɛ cɛ jiö ŋa̱cɛ jɛ mäni do̱r te jɛn bä kɛl wi̱cdɛ rɛw mɔ bitdɛ kɛ mɔ kä Junub. Ɛn jɛn ɣöö nɛnɛ kɛn yikɛ give up cɛ wi̱c jɛn piɛm ni thi̱n. Pal kɛ lɔɔcdiɛn ɣöö a nuɔ̱ɔ̱ri ti ɛ kɛ win cɛ ŋäc ɣöö ɛn jɛn. Cɛ ŋäc ɣöö tɛkɛ nɛy dɛ bin ni kɛn just kukɛ wä ɣöö ɛ pek ŋa̱diɛn mi kum na ɛ pek ŋa̱diɛn mi juuc na bikɛ biɛt thi̱n cäŋ lo̱k kɛ jɛ kɛn. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ca nuɔ̱ɔ̱ri cu ja bandan ya̱r ɔ dan gaari. Mi ba bi riɛm di muɔɔr bi cam. Lɔ jun bɛ jiath nɛy. Mi bi naŋ ba i̱ muɔ̱ɔ̱n yio̱w bi nhɔk ɣöö mɛmɛ jɛ wa wä näk ni dämuɔɔri. Jɛ wa wä näk ni dämuɔɔri. Kar mi la ruac nɛy kä media ciɛ ɣöö nhɔk nɛy ni ruac. Ɛn ɛ la ba̱r raar ɛn wukit ɛmɛ yiit yuɔpä jɛ yɛn nuɔɔri mäni ruɔ̱n. Thinɛ in tiɛnä. Känɛ ta̱a̱n tiɛnä mɛ ka̱ ɛ mɛl jiön nɛ ɛ ŋän. Ɛŋän ta̱a̱ kɛn tiɛnä thil mi bä la̱r kɔn in yom mɔnä bä luny media kɛ bä luny social media nä cä thua exam. Kɛrɛ mi liɛŋ thokdɛ. Wa exam walɛ kä bä kɔn bä la̱r duɔ̱ɔ̱r. Wa exam run kä bä kɔn bä la̱r duɔ̱ɔ̱r. Cäŋ ni luaŋ la naŋ ni digiɛ naŋ dhiec mi cä jäny digiɛ naŋ wäl. Bä kɔn bä la̱r duɔ̱ɔ̱r. Kä ɣöö di cä dee kuɔn ɣöö ëë tɛm mi wa ɣä gɔ̱r kä do̱r jɛn li̱w ni penɛ ni ciaŋ nɛ ŋua̱a̱t ti nɛ thi̱nɛ penɛ ni ciaŋ. Kä gɔ̱a̱r mi te di ma ɛn do̱r ɛn jɛn ku la bɛ la yɔ ɛn gɔ̱a̱r gɔ̱r mɔ lɔar. Ko cuɔ ŋɛ ni pen scholarship mi pen kɛ ŋä scholarship te di ma cä win cä kɔ leny kɔn gat Junub diaal. Kä pen kɛ jɛ ŋä kɛ ɣöö ɛ ji̱n do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Ɛn ɛn gɔ̱a̱rä dɔ̱ŋ ɔmɔ dee kulɛ focus nɛn thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɔ. Dee la lɛ ŋu mi ba nyuɔ̱th ni ji̱. Ɛn mi ci lär ji̱ kumɛ bä, lär ni do̱r mi dɔ̱ŋ, lär ni ji̱ wi̱i̱ mi dɔ̱ŋ. Ɛn ni ɣöö dee kulɛ wä thany ɛ gat ɛmɛ wee wä gɔ̱a̱r wee mɛ nänɛ. Cuɛ wä ji̱ ɛ Nuäär ni bo̱o̱th na cuɛ nyuɔ̱n. Cuɛ nyuɔ̱n ɛnɔnɔ. Ɛnɛ. Kä ɣöö di ɣöö bär jɔk ɛn te kɔnɛ. Kä mä cä yuk gɔr ŋän, gɔr ŋän student. Wi̱i̱ gɔ̱a̱r bi wäni. Bi wäni cu lat dhol jäŋä kɛɛl. Lat ɛn nyiethä. Ar thun ɛn gɔ̱a̱r ga̱r bä graduate nɛ ga̱r. Dee wä pluc dee wä lät gua̱ jäthä. Gua̱ jäthä ja̱th mɛ ya tɛt dhɔriɛn lat ɛn nyiethä nɔ. A wa luɛth ni rɔ office yaki ni is buɔ ca i̱ bi tim ma ka lät dhol jäŋä. Ni is buɔ ca i̱ bi tim thun ni jɛn kɛ graduate. Dee muc ni kir jun duel kɔrɛ wɛ rɔ luɛth ni pa loc. Mun mi ci mɔ mun diɛn. Ɛ lip ɛ lar lip ni jɛ. Kä ji̱n kɛ Nuäärä mɛ kun ɔ thim lat ɛmɛ. Ŋän kɛ duel kɔrɛ thim dee lar. Kä ca mɛ ɛn gua̱du. Ca mɛ in gua̱du ɣöö bi la kuany. Ɣöö bi la kuany. Ca mɛ. For example mi gɔaa mi nyuɔth kɛ kɔn Emmanuel Chal. Emmanuel Chal. Kari ram mi ŋa̱ckɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱nɛ jäl in wi̱c muɔ̱ɔ̱nɛ. Ɛnɛ. Thimɛ go̱o̱rɛ ran ɛ nyɔ. Kari kɛ jɛn ruac i̱ ɣöö do̱rä nä do̱rä nä. Mä ram mi dɔ̱ŋ dee cɛ dee diɛɛr. Ŋu mi dee diɛɛr jɛ dee tɔ̱ɔ̱c dee nyin kɛ ti lärä dee lar gua̱a̱n tɛ thi̱n kɛ ɣöö citizen wec mi dɔ̱ŋ. Thimɛ go̱o̱rɛ ran. Kar kä jɛn kä yiëë politician kä jɛn wur ɣöö do̱r inä. Jɛn ruac ɣöö kä Nuɔ̱ɔ̱r inä. Mä ram mi dɔ̱ŋ dee cɛ bäl. Ɛŋɛ nationalist kiɛ ɛŋɛ international kɛ ɣöö gua̱a̱th yɛ cop yɛ bäl ɛ nationalist ɛ international global. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Dee ku liŋ di ruac ɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Kar kä jɛn ruac ɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri nä. Kä Riek Machar mɛ bɛ tɛɛr ɛn kumɛ cɛ te PhD, cɛ luaŋ ni piny ɛn PhD, cɛ wä ni dɔɔ. Cɛ wä ni rɛy ruɔp. Ɛnɛ. Gaari. Ɛŋu bi gaari, ɛŋu Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi banɛ dan gɔny, mi ban dan kɔa. Riɛm di muɔɔr cɛ i̱ bi ciɛn. Wuni camɛ kɛ luny kɛ yɛ. Tekɛ rier kɛɛl mi cuɔ la̱r ŋä gua̱a̱r. Ɛnɛ, a wur gatdä. Yɛ kɔ cɔɔl kɔn dhɔl kɛ da̱rɛ wuni kuɛy nɛy. Ɛnɛ tuɔ ko̱r yɛ tuɔɔk kɛ 2013. Kenɛ kä mac ni luäŋni. Cɛ wee dhɔl, hey. Ɛ wuni jɛn ko̱r nɔ. Wuni nä duŋ ran jɛn bia gɔɔn. Jɛn ɛ rier mɔ cɛ pi̱i̱th ɛ ŋä ɛ wukit ɛmɔ ni kɛɛl mäni ni la kuak kɛn thok ni diaal ɛn gua̱th te ni thi̱n. Kanɛ duɔ̱ɔ̱r kɛn ɛ mil kueny. Kola jiön a gari. Ɛn ko̱r ɛn daw mɔ ci wak na Jubɛ mɔ ko̱r nɛ ni rɛ cieŋ ti nɛ thi̱n a wuni bɛ cop nɛ wanɛ. Mɛn thuɔ̱k ni cuɔ ku ben cɛ ku cop ɛ thuɔ̱k cuɔ kuak ni kuak kɛ. Nɛ duŋ raan ɛ bia gɔɔnɛ. Ɛn duŋ ɛmɛ gɔaa bi jiɛ go̱o̱n ɛmɛ dee naŋ gari bi bɛy nɛ jɛ. La tim nɛ rier ca lar jiɛ go̱o̱r. Ɛn jiɛ ni ci nɛ yu pi̱i̱th nɛ duŋ raan ca ilɛ. Mi ruac yɛ mi yäŋ ni ji̱ni mi jek ran mi dee wen nɛ kä mi na̱k rɔ ruac kä media. Cäŋ ni ji̱ni kä nɛ media cɛ cäŋ pey. Ɛ media kual cäŋ pey. Thiec ni mi yɛ kɔ cam ran mi dee kul wela ba bi ruac car kɛ ɣöö tɛm mi thilɛ jɛ. Ɛn ni jiath luaac kä ɣöö go̱o̱rä bi do̱rä bi gɔaa. Kɛ ɣöö kuay ŋäth ɣöö nɛnɛ mä cɛ tɔ̱ɔ̱c ti di kä ji̱ nup kä tɛ mal ŋän derɛ pär dho̱o̱l lɔɔr baŋ. Kä ŋän ram kɛl mä kemil wi̱c ɣöö nɛnɛ kar ŋän go̱o̱rä dee wä dhɔr mɛ nɛnɛ dee wä ti thi̱n derɛ wä go̱o̱r citizenship. Ɛ ŋän ram mä kemil wi̱c kä my entire life. Kamil wee go̱o̱rä dee wä dhɔr mɛ nɛnɛ cuŋä kɔc thiec ɛ teacher. Mëë nyuɔ̱ɔ̱r kä class 8. Ji̱n thiec ram ɔ ji̱n go̱o̱r mi ji̱n mi ca iluɔc ji̱ muɔɔr dee la wee ŋa̱diɛn mi dee wä te thi̱n. Bi gat wee America, India, China, Australia ni iŋä thiec yɛ jiö ma South Sudan. Kä parent yɛ jiö nɛn kɛn dieth yaŋä thiec yaŋä dieth kä ŋu. Yɛ jiö ŋu. Ɛn South Sudan dee nyɔn yɛ cuɔth yɛ jiö kɔ wut te ŋu. Kä ma ɣöö ka la̱r. Bi bä te rɛy nɛn ti ba la̱r. Ciɛ jiön America ni la̱r kɛ diɛn rɔ kɛ la̱r kiɛn ji̱ kɛni la̱r kɛ te rɛ ji̱ kɛni. Ti dhɔr mi lär rɔɔdɛ ruadɛ. Ti dhɔr mi lär rɔɔdɛ ruadɛ. Kä ŋän ti dee jɛ kuak go̱o̱r ŋo̱o̱n nɛ bä wä wiɛc mi dɔ̱ŋ ɛn jɛn bä wä la citizen thi̱n. Ɛn tëk in dee wä teŋä thɔŋ minä kɛnɛ tëk in dee teŋä dhɔrä kɛ go̱o̱l. Ɛn i̱ wiaa dhɔr mi yom ini. Kä dee nɛ ilan i̱ yom ini. Dee nɛ ilan i̱ yom ini. Go̱o̱rä bi nɛ cuk kɛn ko̱n nɛ kä Junub. Bi nɛ nyuur nɛ. Go̱o̱r bä nyuur nɛ bä ciötdä ko̱n nɛ. Ci dee wä la niɛn ŋän lätdä. Mä dee wä la niɛn lätdä. Thilɛ jɛ. Dee wä te ni dɔɔr kɛ ni̱n. Ni gaat ci jiekɛ. Ni gaatku ci jiekɛ dee wä te dɔɔr kɛ ni̱n ɛmɔ la̱r. Ɛn jɛn tëk ɛnɔ. Kä ɛn jɛn tëk ɛn tëk di te ɛn jɛn tëk ɛn ta̱n thi̱n te di mɛnɔ. Kä ɣöö di dhɔran cɛ gɔaa. Kä ci nɛy ɛ go̱o̱r ɛnɔ. Guic nɛy ni Junub ɛ ji̱ gɔaa. Ku te la̱r thil la̱r bi ji̱ jurɔ pär pɛ̈ɛ̈n ɛnɛ. Kä Junub mi wee wä gɔaa. Lo̱kɛ tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri nɔ. Lamnɛ liɛm lamnɛ kuany. Wuni kuany bia rɛl. Thi nuɔ̱ɔ̱ri bia rɛl. Bia rɛl yɛn nɛy tɔ. Kuany go̱o̱rɛ buɔth nuɔ̱ɔ̱ri thin nɔ. Ci bi mi laŋ kuany, ci bi mi laŋ kuany. Nuɔ̱ɔ̱ri ba kä ɣɔr kuthdiɛn. Ba kä ɣɔr kuthdiɛn this time.